Bonjour. Aujourd'hui, je vais encore vous parler du ronflement et surtout ce qui se passe au niveau du pharynx, c'est-à-dire l'arrière-gorge. Je vous explique comment est provoqué le ronflement. Le plus simple, donc, c'est que je vous montre un petit dessin que j'ai fait. Voilà. Donc, on a une coupe verticale. Ici, on a les fosses nasales, les narines. Oui, ça va jusqu'en arrière. La cavité buccale avec la langue en rouge, les dents devant, la mâchoire inférieure. Derrière, ici, en prolongation du palais, on a l'aluette. En bas, l'épiglotte, le larynx, l'œsophage en arrière. Voilà. Donc, quand on mange, le bol alimentaire descend, appuie sur l'épiglotte qui ferme le larynx pour éviter que ça passe dans les voies respiratoires et ça passe derrière. En même temps, le bol alimentaire pousse l'aluette en arrière et ferme la remontée vers les fosses nasales. Voilà, donc le mécanisme, le rôle de l'épiglotte et de l'aluette est assez simple. Oui, puis c'est un mécanisme assez simple lié surtout à la gravité. Le poids du bol alimentaire fait descendre. Il n'y a pas besoin de vraiment beaucoup de muscles pour faire descendre. Alors, quand nous respirons, l'air sort et rentre par le larynx. L'air rentre soit par le nez, soit par la bouche et descend. L'aluette est assez rigide. Elle bouge, mais elle ne vibre pas. De même l'épiglotte, de même ce qu'on appelle cette zone la glotte, qui entoure le larynx. C'est assez rigide, mais assez mobile. L'œsophage, ici, n'est vraiment un muscle qu'à partir d'ici. Voilà. Après l'épiglotte. Il y a un muscle ici, genre un pseudo-sphincter, et le bol alimentaire passe, et le sphincter évite que ça remonte. Mais bon. Et le mouvement de l'œsophage entraîne le bol alimentaire vers le bas, et évite que ça remonte. Voilà. Donc ça, c'est la physiologie normale. Quand on respire et quand on mange. Quand on respire, l'air passe ici, donc soulève l'épiglotte et hop, et passe par le nez, puisque l'aluette ne ferme pas. Voilà. Donc si on a la bouche fermée, l'air sort par le nez. Et si on ne respire pas la bouche, l'air rentre par la bouche et descend directement. Voilà. Et le mouvement d'air, en généralement, c'est assez léger quand on respire, même si on respirait fort. Le courant d'air ne fait pas vibrer l'aluette, ni l'épiglotte, ni toute la zone. Le tonus des tissus mous, oui, rigidifie un peu toute la zone. Voilà. Alors, qu'est-ce qui se passe lors du ronflement? Lors du ronflement, il se passe qu'au niveau local, il y a les tissus mous sont détendus, sont un peu plus lâches. Donc, la zone du pharynx est un peu plus restreinte, un petit peu. La langue, qui est plus grosse et plus détendue, voilà, occupe un peu plus de place. Je vais vous montrer un autre dessin. Donc voilà. Oui, la langue est un peu plus grosse et va un peu plus en arrière. L'aluette est plus grosse et l'épiglotte également. Les tissus mous sont un peu détendus. Ça, c'est ce qu'on observe. On observe que l'aluette est plus grosse, plus large, plus molle. L'épiglotte aussi, plus large, plus molle. Molle, ça veut dire quoi? C'est qu'elles sont plus mobiles,
est plus souple. Donc, quand l'air passe, ici, l'air peut, avec la vitesse, la pression de l'air, elle peut agiter la luette et l'épiglotte et ça fait du bruit. Donc, ces vibrations donnent un bruit qu'on appelle le ronflement. Le ronflement, bien sûr, au départ, il n'est pas très fort puisque la luette et la glotte ne sont pas très déformés, sont encore assez rigides, donc ils vibrent très peu. Donc, plus le temps passe, plus le ronflement devient fort. Pourquoi? Plus les tissus mous ici sont relâchés, le pharynx est plus serré, plus petit, donc l'air va plus vite, s'accélère, puisque l'espace est plus petit. Voilà. Et la luette et la glotte sont plus libres. L'air qui passe, qui est plus fort, agite encore plus la luette et l'épiglotte, ce qui fait le ronflement devient plus fort. Plus l'espace est serré, plus le courant d'air est plus fort, pour ainsi dire, et les vibrations sont plus fortes. Maintenant, le ronflement, on dit qu'il apparaît surtout quand on est couché sur le dos. Donc, qu'est-ce qui se passe? Si on tourne, voilà, le dessin, voyez, la gravité, se fait de haut en bas. Donc, la langue, quand on est allongé, a tendance à tomber en arrière, surtout si elle est plus molle. La luette également, si elle tombe en arrière, qu'est-ce qu'elle fait? Elle bouche. Elle peut boucher. Le passage de l'air. Et les biglottes également, si elle est plus lourde, elle peut boucher l'entrée d'air au niveau du larynx. Voilà. Donc tout cet ensemble déjà est plus restreint parce que les tissus mous sont détendus et en même temps l'espace est limité à cause de la luette et de l'épiglotte qui sont plus grosses, plus molles, qui peuvent d'elles-mêmes tomber. Si on a la bouche fermée et la luette qui tombe, on peut peine respirer. Et si la luette ici est trop grosse, elle va pouvoir un peu boucher les voies respiratoires. Et c'est aggravé par la langue qui tombe un peu plus en arrière. Un peu plus, c'est pas... Voilà. Donc le fait d'écarter le nez par quelque matériel que ce soit, bon, vous voyez bien que ça n'a pas beaucoup d'intérêt. Mais bon, il ne faut pas les critiquer, des gens qui vendent des produits, donc ils vendent des produits. Avancer la langue, avancer le mandibule inférieur, ça va donner un peu d'espace, mais momentanément, mais vous savez bien que le corps s'habitue, et ici, ça va, malgré tout, s'affaisser un peu. La langue, on a beau la rééduquer, bien sûr, elle va être tonique quelque temps, mais c'est comme un muscle, dès qu'on ne travaille plus, hop, elle perd ses capacités. Donc, au bout d'un mois, 2 mois, elle va retrouver son élan, enfin, elle va être plus grosse, plus souple, elle va perdre son élasticité, elle va tomber encore en arrière. Ça, rien ne dure, voyez. Donc, c'est pour ça que dans les enquêtes sur les solutions actuelles, il y a peu de solutions. Vous lirez vous-même sur Internet que les enquêtes montrent que les solutions proposées, c'est entre 15 et 20% de réussite. Ça dure un peu au début parce que ça crée une nouveauté au niveau de la physiologie locale, mais le corps s'adapte ou le corps continue à se déformer et ça revient. On reprend les mauvaises habitudes, le corps reprend ses mauvaises habitudes, dû simplement au poids, à la gravité, voyez, le poids de la luette, et voilà. Donc, et puis la chirurgie, vous voyez que c'est très compliqué. Qu'est-ce qu'il faut faire là-dedans? Bon, on a essayé de réséquer, c'est-à-dire de couper un peu la luette pour qu'elle soit un peu plus petite. Mais ça marche aussi momentanément, mais comme tout, la luette va continuer puisqu'on n'a pas soigné la cause réelle. La cause réelle du ronflement, on ne sait pas. Le mécanisme, c'est-à-dire comment ça marche là, comment les dysfonctionnements, on sait, il n'y a qu'à regarder. On voit, mais qu'est-ce qui provoque le relâchement des tissus mous?
qu'est-ce qui fait détendre la langue et qu'est-ce qui fait que la luette et la glotte augmentent de taille et devient plus molle? Personne ne le sait encore. Voyez? Moi, je vous parlerai de ça, de ce mécanisme. Hein. C'est un peu plus tard dans une autre vidéo. Voilà. Donc aujourd'hui, je voulais juste vous montrer, ouais, comme ça, de visu, que vous voyez vraiment bien pour bien comprendre pourquoi il y a un ronflement. Ronflement parce que la luette est distendue, la langue plus large, plus lâche tombe en arrière, hein, et l'épiglotte également, rien que par la gravité. Oui, rien que la gravité. Voilà. Donc, si ce phénomène continue, ouais, on commence à ronfler vers 20, 25, 30 ans, et le processus continue à s'aggraver, puisque on ne sait pas la cause, donc on ne peut pas l'arrêter. Hein. On essaye de trouver des palliatifs, vous voyez bien, mais même les gouttes, pour que ça tombe au fond et que ça fasse quelque chose, bon, les gouttes, c'est bien, mais quel est le mécanisme pour trouver la bonne goutte? On essaye des huiles essentielles, etc., mais on ne sait pas quelle est la cause du ronflement réellement. Donc on ne peut pas... comment choisir? C'est pas facile. Voilà. Donc, le fait qu'on se mette sur le côté, voilà, ben ça permet à la luette de ne pas toucher le fond ni l'épiglotte. Et c'est pour cela que souvent, on ne ronfle pas quand on est sur le côté. Mais dès qu'on se remet sur le dos, ça finit par revenir. Et on peut par contre se poser la question, pourquoi on ne ronfle pas tout le temps pendant le sommeil? Surtout au début. Bon, à la fin, c'est sûr qu'on ronfle. Voilà. Mais pourquoi? Parce que là, j'ai pu dormir à côté de plusieurs ronfleurs, donc j'ai l'expérience dans la nuit. Le ronflement n'est pas régulier. Pourquoi? Ouais, là, c'est une bonne question à se poser ici. Parce que si vraiment c'est la luette qui est très grosse et l'épiglotte aussi, ça devrait boucher tout le temps et créer tout le temps de problèmes. Mais non, il y a des moments, surtout au début, au début, on ne ronfle pas pendant toute la nuit. Ça, c'est une bonne question et je vais vous répondre à cette question dans une autre vidéo. J'ai aussi remarqué que pourquoi le ronflement n'est pas toujours permanent, c'est parce qu'il y a plusieurs rythmes respiratoires. Vous voyez, quand quelqu'un dort, on n'entend pas sa respiration normalement. On n'entend pas. Et quand quelqu'un ronfle, on sent, on entend plutôt son ronflement. Son ronflement est beaucoup plus fort parce que la respiration est beaucoup plus forte. Et parfois, c'est plus fort à l'inspire, parfois c'est plus fort à l'expire. Et on entend bien aussi que sa respiration, elle est bizarre. Elle n'est pas une respiration rythmée normale. Inspire, expire. C'est une respiration un peu aléatoire. D'accord? Et je vous répondrai aussi à cette question. Voilà. Donc, les causes réelles, on n'en sait pas. On connaît, je vous ai déjà parlé des causes aggravantes. Le fait de manger beaucoup le soir, surtout, aggrave le processus. Le fait aussi de boire de la boisson alcoolisée ou de prendre des antidépresseurs ou d'être fatigué. Voilà. Donc, ça va nous permettre c'est un ensemble de points de réflexion, de départ de réflexion. Voilà, donc pour aujourd'hui, je vous ai expliqué le mécanisme qui se passe au niveau de l'arrière-gorge quand on ronfle. Donc, je vais faire d'autres vidéos pour expliquer tous ces mécanismes et vous expliquer comment j'ai trouvé la méthode et quelle est vraiment cette solution en fonction de tout ce que l'on sait du point de vue des causes aggravantes. Voilà, à bientôt!